IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naialudod na ti Sirib Award sa programa ti Ilocos Norte Youth Development Office sa Gapu iti agdama a Krisis iti Pagiliana. Inpakaamo ni Youth Development Officer Winter Ventura iti nasa nga opisina. Maangay kuma ti Sirib Award sa ngam Gapu iti Krisis kat in prioridad ati Provincial Government of Ilocos Norte wenno pidgin na iti programa makaipaay ti direkta tulong kara iti napapatag a sektor kasa iti beneg ti agrikultura ken transportasyon. Kunana, dahil iti nagbali na desisyon the Governor Cecilia Araneta Marcos sa kaniti sanggunian panlalawigan iti panangidaulo ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc. Sirib Awards, ayan, the annual nga Sirib Awards tayo Mamen Circuit na i-hold pa lang because of the crisis in priority pa lang ni Governor Cecilia Araneta Marcos and ti kaming iti konseho na anti-legislative body ti probinsya nga yun una pa lang digiti support or tulong or programs nga makatulong iti kaprobinsyaan tayo kas kuma iti agriculture and transportation ngem apo deti Sirib Awards ket may push may ituloy ka deti bulan ti August nag-hold lang iso na iti 2 months if no dinok mariro tapnon di kasta maikan iti maprioridad pa lang ti masapol ti probinsya before deti Sirib Awards. Kabayatan na manamnama maiwayat ti Sirib Awards sa intun bulan ti Agosto. Ti Sirib Awards ket parang bigbiga karay iti agtutubo ditoy probinsya iti inpaayda dayaw iti agduduma a banag. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.